Mau bikin obat batuk herbal. Obat batuk apa nih, Ma? Obat batuk herbal zaman dulu lah istilahnya. Nah, ini daun apa ini? Ini bunga belimbing buluh. Hmm, Ini adas manis. Ah. Nah, ini gula batu. Hmm, Nanti saya rebus semua ini, iya. langsung diminum airnya. Mudah-mudahan saya ini cepat sembuh. Amin, amin. Amin. Ini juga boleh penyakit darah tinggi, Ah, batu pilek, ya. kata orang zaman dulu. Jadi Diabetes juga bisa kayaknya bunga belimbing. bisa diabetes juga bisa, insya Allah cepat sembuh. Karena saya takut minum obat-obat kimia. Jadi saya kembali obat-obat zaman dulu, nak. Karena obat sekarang ini obat-obat keras ya. Obat-obat keras, saya menakut obat-obat keras. Jadi saya kembali semasa ibu saya dulu. Senang obat-obatan herbal. Nanti bisa dilihat prosesnya. Iya bisa. Oke. Periuknya apa itu namanya? Bukan pakai panci, pakai periuk tanah. Lebih bagus. Iya. Jadi panci itu nggak terlalu bagus ya. Kurang. Nah, kalau zaman kami dulu pakai periuk tanah. Nah, jadi periuk tanah ini dicuci dulu bersih semua. Bunga belimbing. Bunga ini? belimbing buluh. Bunga belimbing bulu. Nih Nah. seperti ini bunga belimbing Mana? buluh. Nah, Terus lalu ini apa ini? Gula batu ya? Gula batu. Kristal ya? Gula ini? batu. Ini ades manis. Ades manis. Yang buat masak juga boleh. Oke, nanti kita lihat prosesnya ya. Ini apa namanya, Mah? Bunga belimbing buluh. Ini adas Adas. dan ini Gula batu. udah dipecah ya. Sudah, gula batu. Adasnya kita masukkan. Kendi apa namanya ini, periuk tanah. Oh iya. Kalau zaman dulu periuk tanah. Masukkan gula batunya. Belimbing, daun belimbing yang sudah dicuci, bunga belimbing sudah dicuci, dimasukkan ke dalamnya. Gampang sekali bikin obat zaman dulu. Mantap ya. Mantap, mudah-mudahan bisa sembuh penyakit saya. Itu bisa mengobati batuk pilek, Iya. darah tinggi, Darah tinggi, kencing manis. dan juga harus berikhtiar ini. Iya. Yang penting kita yakin, nak. Zaman dulu nggak ada dokter-dokter. Pas Ini beli alami. obat tadi ini ya, ada tulisan obat keras, ngeri juga. Obat keras. Jadi saya memang penakut minum obat-obat dari zaman dulu. Takut terus bawaan minum obat. Ya, Walaupun ini tinggal diapain lagi? direbus. Ini sudah siap. Gampang sekali membuatnya. Oke. Gula batunya tambahin lagi. Coba dulu lah kalau manis, nggak usah. Manis-manis kok kencing manis. Tapi gula batu nggak apa-apa kali. Oke. Yaudah. Mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, ini Direbus rebus kira-kira sampai berapa menit? sampai mendidih. Oh, sampai mendidih, nggak perlu Iya. berapa menitnya ya? Iya, sampai mendidih. Nah, Oke. Kita mudah-mudahan tunggu obat ini ya. mujarab. Amin, amin. Yo. Ini satu keluarga semuanya pada sakit ini. Pada sakit, Batuk batuk pilek. pilek, penyakit lebaran, maklum. Ini hasilnya ya? Iya, ini hasilnya. Jika Anda suka minuman saya ini, like dan subscribe dan komen. Inilah Warnanya? hasilnya, warnanya keping-pingan. Sekarang saya mau minum. Baca bismillahirrohmanirrohim. Allahu Akbar. Mudah-mudahan saya cepat sembuh. Enak rasanya.
Apa rasanya? Enak, Enak. asam-asam, Pahit nggak? manis-manis, nggak ada pahit bagi saya kalau obat. Asam-asam, manis-manis, karena dia terbuat dari bunga belimbing bulu, jadi enak rasanya. Karena dicampur gula. Karena juga tadi dicampur ya. gula aren, Kok gula aren, gula batu, Mam? gula batu. Hmm. Habis itu, apa itu yang kayak padi? Oh, Lupa saya, nenek-nenek biasanya lupa. oke. Adas manis, baru ingat Apa saya. namanya? Adas manis. Adas manis. Adas manis. Iya, adas manis. Yang minumnya tetap manis dan sehat. Waduh. Alhamdulillahirabbil alamin. Habis. Semoga sembuh cepat. Jika Anda suka dengan video, Jika Anda suka video saya, silakan like, silakan like, subscribe, dan komen. Mantap. Mantap. Nenek-nenek mantap.